Үтүө күнүнэн, оҕолоор! Бүгүн биһиги музейбыт эһиэхэ анаан историяҕа чаҕылхай Максим диэн ааттаммыт саха норуотун улуу уолун, бары сахалар киэҥ туттар тумус киһибит, өлбөөдүйбэт албан ааттаах биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов олоҕун уонна үлэтин туһунан сырдатыахпыт. Кини 1922 сыллаахха доҕотторун кытта Саха сиригэр бастакы государственность олохтонорун ситиспитэ, Саха автономнай республикатын төрүттээбитэ, салайбыта, сайыннарбыта уонна кэскиллээбитэ. Ону таһынан сахалартан атын государствоны салайбыт тюрк омуктар сүүрбэһис үйэҕэ лидердара диэн ааттаммыт суос-соҕотох киһибит. Онон оҕолоор, болҕойон олорон саха саарынын туһунан истиҥ. Үтүө күнүнэн мин эйиэхэ бүгүн Максим Кирович политическай олоҕун сырдатыам. Максим Кирович Аммосов оттон Өктөөп Өктөөп революциятын дьиҥнээх бассабыык бассабыык буолан көрсүбүтэ. Кини олунньутааҕы буржуазно-демократическай революция хаҕана Платон Слепцовтуун бу бастыҥ араатардарынан биллибиттэрэ. 1918 сыллаахха от ыйыгар Дьокуускайга былааһы сэбиэттэр ылбыттарыгар Максим Кирович Аммосов Дьокуускайдааҕы рабочай депутаттар исполкомнарын секретарынан талыллыбыта. Ол эрээри атырдьах ыйыгар үрүҥнэр былааһы ыланнар Максим Кирович Аммосовы, Былатыан Алексееви уонна бу кинилэр соратниктарын Томскайдааҕы губернияҕа ссылкаҕа ыыппыттара. Онно тиийэн, онно тиийэн Колчак режимин утары бассабыыктар кистэлэҥ үлэлэри актыыбынайдык кыттыспыттара. Уонна бу 1919 сыллаахха ыам ыйыгар Сибиир бассабыыктарын бассабыыктарыттан связной буолан Колчак пуронун туораан Владимир Ильич Ульяновтын Ленини кытта көрсүбүтэ. Онно бу Владимир Ильич биһи Максим Кирилловичпытыгар сорудах биэрэн, бу бассабыыктар партияларын киин комитетин Сибиирдээҕи экспедициятын салайбыта. Омскай, Омскай, Томскай, Красноярскай, Иркутскай бассабыыктар кистэлэҥ тэрилтэлэрин үлэтигэр ыйыы-кэрдии биэрбитэ. Колчак, Колчак сэриитэ үлтүрүллүбүтүн кэннэ Сибиир Саха сирин Сибиир Саха сирин комсомолун тэрийсибитэ. Ол аата биһи Максим Кирович Аммосовпут бу Саха сиригэр уонна Сибииргэ комсомолу тэрийсибит киһинэн буолар. Вот. Күлбэ Аллаахы кулун тутарга Саха сиригэр партийнай тэрилтэни тэрийтэрэ уонна Саха сиригэр Сэбиэт былааһын олохтото Сиббюро бюро уполномоченнайынан анаан ыыппыттара. Дойдутугар, дойдутугар кэлэн кини бу сылларга 21 сүүрбэкки сыллардаах биһи уруккаттан уруккаттан илдьэ кэлбит баҕа санаабыт да туспа бэйэбит автономнай буоларбытын ситиспиттэрэ. Бу манна Саха сирин автономнай республиката буоларын ситиспит дьоннор бастатан туран улахан оруолу ылбыт дьоннор буолаллар Максим Кириллович Аммосов, Былатыан Ойуунускай уонна Исидор Барахов. Да? Вот. Онтон Максим Кириллович Аммосов ханнык да дуоһунаска олордоҕуна кини саха национальнай интеллигенциятын интеллигенциятын представителлэрэ уһулуччу болҕомтолооҕо. Ол курдук, Сүүрбэккэ сыллаахха от ыйыгар кини саха национальнай интеллигенциятыгар ыыппыт аһаҕас суруга өйдөһүүгэ улахан оруолламмыта. Манна кини инициативатынан Күлүмнүүр, Ксенофонтов, Алтан Саарын, Леонтьев активнай үлэҕэ ыҥырыллыбыттара. Онтон сүүрбэһэттэ сыллаахха бу Максим Кирович конфедералистар өрө турууларын хампабаттааһын кэнниттэн обком обком бюротун аҕыс чилиэнин кытта Максим Кирович Аммосов партия национальнай политикатын кытта сөбүлэспэттэрин биллэрбиттэрэ. Ол түмүгэр кинини кинини Максим Кирович Аммосовы, Исидор Бараховы, Степан Васильевы дуоһунастарыттан уһуланнар Москваҕа ыҥыран ылбыттара. Сүүрбэҕэ сыллаахха атырдьах ыйыгар Молотов этиитинэн Максим Кирович Аммосов Киин комитет эппиэттээх инструкторынан ананан Узбекистан, Таджикистан, Туркменистан, Казахстан, Киргизия партийнай тэрилтэлэрин үлэлэрин дьаһайан олорбута. Бу сылларга кини Москваҕа Сталин, Киров, Каганович, Тухачевскай, Маленков да маннык улахан партийнай, байыаннай, государственнай деятеллэри кытта бииргэ алтыһан үлэлээбитэ. 32 сыллаах 32 сыллаах олунньутугар кини Арҕаа Казахстан обкомун бастакы секретарынан ананар. Уонна 33 сыллаах социалистическай күрэхтэһиилэр уобалас социалистическай күрэхтэһиилэр бастакы миэстэ таһаарар. 37 сыллаахха кулун тутар 18 күнүгэр Киргизияҕа Киргизияҕа кини кэлэр уонна кулун тутар 22 күнүгэр Киргизия Компартиятын обкомун бастакы секретарынан талаллар. Вот. Онтон кини бу Киргизияҕа үлэлиир кэмнэригэр кини республиканы салайар кэмнэригэр местнай интеллигенцияны күүскэ көмүскэһэр. Ити саҕана бары билэбит туох репрессия дьалхааннаах кэмнэр этэ. Ол кэмҥэ кини бу местнай интеллигенцияны көмүскэһэн, бу биһи олоҥхобутун майгынныыр манаастарын сөргүтэн да, бу онно Киргизияны кини союзнай республикаҕа тиэрдэр, ол аата бэйэтэ туспа государственностаах бэйэтэ туспа республика, республика буоларын ситиһэр да. Вот. Маннык үлэлии иһитин аты биһим Максим Кирович Омосовпут хомойуох иһин сымыйа балыырга түбэһэн сэтинньи сэттис күнүгэр 37 сыллаах Фрунзе куоракка бу манна НКВД-лар провокацияларыгар провокацияларын түмүгэр туһунуһуттан уһуллар. Ити Өктөөп революциятын сүрбэ сылыгар аналлаах демонстрация кэмигэр да уонна бу сымыйа баһылыыр түмүгэр силиэстийэ силиэстийэттэн 38 сыллаах кини ытылларга уурулларда вот бириигэбэр таххан онтон ол саҕана репрессия кэмэ дьалхааннаах кэмэ буолан вот 1955 сыллаахха алтынньы 30 күнүгэр Максим Кириллович биир дойдулааҕа Илья Егорович Винокуров бу обком бастакы секретарынан үлэлии олорон, аан бастакынан Максим Кириллович Омосов үтүө аата төннөрүгэр, ол аата реабилитациятыгар аан бастакы ходатайство түһэрбит түһэрэр. Онно бу 56 сыллаах муус устар хүрбэҕэс күнүгэр Максим Кириллович Аммосов сырдык аата сырдык аата ыраастаммыта, кырдьыктаах дьыалата кылбайбыта. Максим Кириллович Аммосов онтон кини уһулуччу дьоҕурдаах, толкуйдаах, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, мэлдьи билиитин хаҥатынар чаҕылхай киһи этэ. Ол курдук да кини библиотекатыгар 5000 кинигэлээҕэ биллэр. Онно кини аҕыс кинигэтэ, 300-тэн тахса ыстатыйата киин уонна региональнай бэчээккэ тахсыбыттара. Саха чулуу уола Чаҕылхай Махсыым сахалыы, нууччалыы, казахтыы, киргизтии көҥүл кэпсэтэрэ уонна омук тылларыттан немецкэй, английскай тыллары билэрэ. Ол аата бу кини лингвистический талант диэн буолар. Бу кини түөрт тылынан көҥүллүк кэпсэтэр уонна бу омук тылынан эмиэ бу маннык толору немецтии уонна английскайдыы тыллары билэр.